Siema, ja jestem Hubert. Dzisiaj rozpakujemy sobie tyle gier od Techland. Ja cię kręcę. Nigdy tyle gier nie dostałem. Boże, tyle ich jest. To jest mieszanka Playway, Giants i Techland. Biorę moje nożyczki. Dobra. I otwieramy pierwszą grę. I tu pokażcie się. No, jest Nikola i Antek. Przywitajcie się. Siema. Dobra, otwieramy pierwszą grę, która będzie no już trochę po premierze, bo Symulator Farmy 2015. Kurde, weź to otwórz, czekajcie. Albo dobra, od tej strony zaczniemy. Pierwszą grą będzie... Dobra. O, ja cię kręcę. Zaraz gra mi spadnie. No weźcie, nie brak. Taj. Siema. Dobra. Pan Dziuka, dobra, rozpakuję i wam pokażę. Euro Truck Simulator 2 edycja legendarna, proszę. Dobra, otwieramy. Daj nożyczki. O, tutaj macie tiry. Ja cię kręcę, ile oni to pakowali. Gdzie to się otwiera? Nie, tutaj. Od tyłu strony zacząłem. Dobra. Weź tu leż, oczywiście. W środku jest płyta. Płyta, proszę. I plakat. Nie wiem, czy złapie wszyscy cały plakat. Jeden jest. O, panie. Jeden jest taki. Drugi jest taki. Nie wiem, czy to w ogóle złapało. Tworzymy. Lecimy z następną grą. Dopiero 3 minuty, ale dopiero jedna gra. Weź tu nie dotykaj. Spoko. Drugą grą będzie Farming Simulator 2015. Proszę. Nowy zetorek. Dobra. Otwieramy. Kurczę. Dobra. Tu nic specjalnego nie ma. No, instrukcja, gra. Tutaj pewnie klucz. No. Tutaj klucz. Proszę. Zastopujcie sobie, jak ktoś kupił kurde z targu, to se niech zastopuje i se ściągnie. O! Paje! Ja cię! Wszystko pospadało, dobra. Trzecią grą jest Symulator Farmy 2015. Legendarne maszyny. Dajcie, zamknę drzwi. Się zaraz podłuko, nie? Już jestem. Legendarne maszyny. Tu nic nie ma. Takie klasika symulatorów. Takie No, gra oczywiście. Dobra.
Łopaje, 5 minut. No. Symulator Farmy 2013, dodatek z normalną grą. No. No. Że dodatek z grą jest. Nie? Tutaj symulator pomocy drogowej, gra 5. No. Proszę. No, gierka. No i tutaj mamy szybki start, czyli poradnik i jak zainstalować. Daj. Co ty robisz? Jaki? Dobra. 6. gra to jest X-Pantrally Extreme Pack. Tutaj mamy partnerzy. No, tutaj mamy. Hopa. Jeszcze będę miał pełną wersję tej gry, bo grałem kiedyś na demówce. A. No tutaj proszę. Gra. Tutaj ostrzeżenia. Dobra, ty weź mi podam. Dobra. Która to jest gra? 7. 7. gra to jest Trice Injection. Jakoś tak, nie wiem jak się to czyta. Grafika jest podobno bardzo ładna, bo oglądałem na filmach jakichś zagranicznych youtuberów. Dobra, otworzymy sobie. Oj, paje! Dobrze, żeby mieć farminga, więc nie trzeba Steama. Ja Steama za dużo nie używam. Ale dobra. Ale kubka już jest, nie? Tutaj. Dobra, tutaj karta startowa. Proszę, nie pokażę. No, płytka. Ale nie wiem, dobra. Tutaj wszystko. No, karta startowa. Dobra. Symulator Farmy 2015. No. Też karta startowa. Nie pokażę. No tutaj proszę gierka. Tutaj. Ja za to wszystko, jakby ktoś nie wiedział, to nie powiem ile zapłaciłem. Bo to zostałem za darmo, nie? Czekajcie. Co? Idźcie na chwilę na dół. A połóżcie. Panie, idź już. Kolejna gra to symulator OMSI, symulator autobusu. Proszę. O! Dobra. Nie wiem, czy pokazałem. No, gierka. Tak. O! Symulator samochodu. Proszę. Giereczka. Dobra. Mechanik maszyn rolniczych 2015. Tutaj proszę. Też ładna grafika, bo oglądałem Mikiego. Tutaj karta startowa też nie pokażę. Proszę, gierka. No i ostatnią grą będzie Crash Time 5 Undercover. Gram w to demówkę z neta,
beznadziejnie się grało, bo tam tylko jedna misja i było tak. Dziękujemy za skończenie, kurde. Crash Time 5 Undercover. Dobra. I to było chore. Ale oczywiście było po angielsku napisane. Dobra. Wersja angielska kosztuje 50 zł. A wersja polska w Empiku kosztuje 24 zeta. Już? Dobra. Tutaj mamy, proszę. Panie, weź mi się nie wbijaj, tylko pukaj. Dobra. Tutaj mamy gierka. Dobra. I patrzcie, ile tego jest.